Нимәкәй эҙләйбеҙ? Оҙаҡламай яратҡан ҡалабыҙҙың 65 йәшлек юбилейы. Шуға бүләк эҙләйбеҙ.